Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Juf komt moarns, foardat se trouwen giet, earst noch efkes yn har troujurk op skoalle. Mar as se wer fuort is, lizze de trouringen der noch. Sa kin se net trouwe. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. De trouwerij. Mei ik no nei skoalle, Cornelia? Ik wol sa graach nei juf. No, it is noch wol wat betiid, Tomke. Hjoed is it in bysûndere dei, want juf Klaske sil trouwe. Aanst komt se op skoalle om de moaie troujurk sjen te litten. Tomke kin hast net wachtsje. Ik ha der sa'n sin oan. Cornelia laket. Se bringt Tomke nei skoalle. Yn de klasse sit in oare juf. Dat is juf Trienke. Tomke ken har wol. Se komt ek wolris as juf Klaske siik is. Ynienen sjocht Tomke wat op 'e dyk. Der, der stoppet in grutte wite auto foar de skoalle. Ik sjoch juf Klaske yn in wite jurk. Alle bern drave nei it raam. Se triuwe de noas der tsjin oan. Se sjogge hoe't juf Klaske út de auto stapt. Der is ek in man by, yn in moai pak. Dat is juf Klaske har freon. Dêr trout se mei. Efkes letter komt juf Klaske de klasse yn. Alle bern binne der stil fan. Wat sjocht juf Klaske der prachtich út. In lange wite jurk dy't oer de grûn sleept. Om de holle in gazen doek mei allegear glinsterkes. En yn it hier draacht se in kroantsje. Do likest wol in prinsesse, juf Klaske. Tankjewol, mar ik bin gewoan juf Klaske, hear. Wêr is dyn gouden ring? Nee, dy sit noch yn dit doaske. Aanst, op it gemeentehûs, dogge we elkoar de ringen om. We ha ek in tekening foar je makke. Oh, dy wol ik graach sjen. De freon fan juf Klaske set it doaske mei de ringen op 'e kast del. Dan besjogge se de tekeningen. Oh, geweldich, wat moai! Ik ha ek noch in ferrassing foar jim. Fan 'e middei meie jim op ús feest komme. Dat witte we al, juf Klaske. Juf Klaske laket. Hie ik it al sein? Al tsien kear. Dan krijsto ek in kado fan ús. No, dêr ha ik sin oan. Mar no sille we nei it gemeentehûs. Earst trouwe. Oars is der gjin feest. Nee. Juf Klaske en har freon rinne de skoalle út. By de dyk stappe se wer yn de wite auto. Op de motorkap lizze prachtige blommen. As se fuortride, wuive de bern harren nei. Oh, ik wol ek wol trouwe. No, dan moatst earst grut wêze. Sa grut as juf Klaske. No, kom bern, gau yn skoalle. Dan mei jim boartsje. Mar as Tomke de klasse ynkomt, skrikt er. Oh, juf! Want op de kast stiet it doaske mei de ringen. Juf! Juf Klaske hat de ringen fergetten. Dy, dy stean hjir noch. No, no kinne se net trouwe. Oh, dan ha we gjin feest. Och, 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 dit is ek in rare boel. Hoe, hoe, hoe moat dat no? Ja, ik, ik kin jim ek net allinne nei it gemeentehûs gean litte. Dat, dat is fierstente gefaarlik mei al, mei al dy auto's op 'e dyk. Och, wat ferfelend. Hoe moat dat no? Tomke krijt it doaske mei de ring fan de kast. Dan draaft er de klasse út. Janna Joe fljocht him achternei. Wat, wat sille jim? Tomke, Janna Joe, hjir bliuwe! Mar Tomke en Janna Joe harkje net. Miskien is Cornelia der noch. Dy stie niis mei de oare memmen te praten. Tomke docht de bûtendoar iepen. Hy sjocht nei de minsken by it stek. Ja! Ja, Kornelia stiet der noch! Kornelia! Kornelia! Kornelia heart Tomke roppen. Tomke en Janne Joe, oh, wat dogge jim hjir allinnich bûten? Wit juf Trynke dat wol? Dêr is juf Trynke ek al. Tomke! Janna! Ah, Kornelia! Se fertelt wat der bard is. Gjin ringen? Dat is in rare boel. We moatte de ringen der dalik bringe. Mar ik kin net by de bern wei. Ehm, ik wit wat. Wy bringe se der gau op 'e fyts hinne. Lokkich is it net sa fier. Tomke en Janne Joe helje de fytsen út it hok. Se drave nei de dyk en sette de fuotten op 'e trapers. We moatte hurd fytse, as we mar net te let binne. In skoftke letter komme se by it gemeentehûs. Se sette de fytsen tsjin de muorre en drave de treppen op. Kornelia triuwt de swiere doar iepen. Se komme yn in grutte gong mei allegear doarren. Wêr moatte we no hinne? Wêr is juf Klaske? Tomke begjint lûd te roppen. Juf Klaske! Janne Joe siket mei. Juf Klaske! Juf Klaske! Der gean oeral doarren iepen. Huh? Frjemde minsken sjogge om it hoekje, mar juf Klaske is der net by. Miskien binne we al te let. Binne se al nei hûs ta? Giet it feest oer? Mar dan... Hé! Wa komt der út in seal? Tomke! Janne Joe? Wat dogge jim hjir? Juf Klaske, jim ha de ringen fergetten. Nee hear, dy sitte hjir yn 'e bûse fan myn jaske. De freon fan juf Klaske docht de hân yn de bûse. Dan skrikt er. Ik ha se net. Wêr binne dy dingen? Hjirre. Tomke lit it doaske sjen. Hy jout it gau oan juf Klaske. Sjoch. Oh, wat fijn dat jim de ringen brocht ha. Ik wit net hoe't oars moatten hie. No, betanke hear. Wit jim wat? Jim meie by de trouwerij wêze. Dan kin je moai op 'e ringen passe. Ja. En as we de ringen brûke moatte, meie jim se ús oerjaan. Jippie! Jippie! En sa wurdt it dochs noch in prachtige trouwerij. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Heech. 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 Leech, dat is maklik, dat is ûnder my. Heech, dat is lestich, dêr kin ik soms net by. Ja. Pier en Marieke sjogge dat in heit op 'e merke wat sjitte sil foar syn dochterke. Mar it slagget net. Dan krijt Pier it gewear. Romke, pak him! Huh? Romke? Pier en Marieke sjogge soan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt gemaakt, is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. De sjittinte. Pier en Marieke dwale op 'e merk om. Marieke is der noch hieltyd net achter wat Pier syn geheim is. Mar dat der wat aparts mei him is, dêr is se no wol wis fan. By de kop fan Jut liet er twa grutte mannen foar skut stean. Pier sloech folle hurder as dy beide grutten. En no stean de bern by de sjittinte. Ast mei de buks yn de roas sjitst, dan winst de priis dy't der boppe hinget. In lyts famke wol graach it Barbiepopke ha. Har heit hat al acht kear sketten, mar alle kearen mis. No. Och, wer mis. Wat sneu no. Woesto dat popke graach ha? Ja, ja, mar ús heit kin it net sa goed, hè, mem? Nee, Wietske, heit is net sa handich as er tinkt. Sjoch him dêr no ris stean. No, hâld no mar op, jonge. Dan kinst it ommers toch net. Nee, nee, wachtsje mar. We ha noch in kâns. Let op. No, alwer mis. Ik snap der neat fan. No, ikke wol. Dan litst dy gewoan by de poat nimme, man. Dy buks dy doocht net en do, ach, do doochst ek net. Do mienst datst alles kinst. Ik hie leaver wat oars hân foar dy sinten. Mar memmy, ik wol dy Barbie sa graach ha. Och. No, dan kinne we better nei de winkel gean. It hat ús no al hannenfol jild koste en do hast noch neat. Man, sit dy ferstân. Nee, nee, noch ien kear. Ik wit no wêr't ik op rjochtsje moat. No, komst dêr no pas achter. Jonge, jonge, jonge. No, wy wachtsje net langer, hear. Wy gean om in ijsko, Wietske. Kom mar, dan hast yn alle gefallen wat. Aju! Ik kom dalik. Sil ik ris? Oh, jonkje, do. Do komst amper boppe de bar út. Nee, dat moat mar net. Ik ha noch ien kâns. Dit moat 'm wurde. Oh, nee dus. No wit ik it ek net mear. Wat gesellich sa'n merke, hè? Mem lulk, Wietske sneu en ik. Ik bin troch myn jild hinne. Wat kostet ien kear? Ien skot? Pier, doch net sa eigenwiis. Lit my no mar. Ien skot is genôch. Dan hat Wietske har Barbie. Ien euro? Asjebleaft. Pier, dit hast noch noait dien ommers. Hoe sitsto no? Stil no. Let op. Dêr komt er. Raak. Hè? Midden yn de roas. No. Hoe, hoe bestiet it? No brek my de klompen. Hoe hast dit hân? Gewoan. Goed mikke. Sjoch, de Barbie. Foar Wietske. En sis mar dat jo him sels sketten ha. Nee, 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 dit kin net. Nee, dy is foar dysels. Of, of foar dyn freondintsje. Do hast him fertsjinne. Mar ik hoech him net. En oars sjit ik noch wol ien. Makkie. No ja, ast it sa wolst, bedankt dan. Mar ik, ik, ik kin der noch net by. Soks ha ik noch noait meimakke. Ik ek net. No, nochris bedankt. Mar, mar ik sil gau nei Wietske. Wat sil se bliid wêze. Hoi. Pier, wat hasto? Hoe kin dit no? En wêrom dochsto sa, sa apart? Samar. Ik fûn it sneu foar it famke. Ja, en foar de heit. Mar Pier, no moatst my fertelle wat dyn geheim is. Dat kin ik net. Dat ha ik al sein. Ik fertel dy ek altyd alles. Ik wol it witte. No. Kom dan mar. Nee, earst fertelle. It hat mei frou Hek te meitsjen, hè? Ik ha dy wol troch, hè? Sy hat wat by dy dien en ik fyn it net leuk. En ast it my net fertelst, no dan, dan, dan... Wat dan? Dan gean ik nei hûs. Ik fyn der sa neat mear oan. Mar doch net sa flau. Ik doch net flau, do dochst flau. Ik ha noch trije euro oer. Sille we in patatsje keapje of in ijsko? Nee, dêr ha ik gjin sin oan. Ik gean nei hûs. Of noch in kear yn in autoscooter. Kin sels mar. Ik gean noait wer mei dy nei dy stomme merk. Of, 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 of sil ik wat foar dy sjitte? Ik hoech dy rotsoai net. En, en ik bin dyn freondintsje ek net mear. Dan sikest mar in oaren. Aju. Marieke set ôf. Se draaft fuort. Pier bliuwt ferstuivere achter. Hy is der mei oan. No. De muzyk op 'e merke klinkt ynienen ek net sa fleurich mear. Hy dwaalt wat om 'e autoscooter hinne, mar hy hat der gjin wille mear om. Stadich rint er ek de kant nei hûs op. It jaske hat er noch oan. Mar it is krekt as wolle syn fuotten net mear foarút. It fielt as rint er twa kear sa stadich as oars. As er thús komt, soalt er it jaske yn de hoeke fan de keamer en stúmsk giet er by de tafel sitten. No, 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 Pier. We sizze ik wol ris efkes goeie. Hé, Pier, wat sjochst soer? Oh, bist net lekker? Nee. Of is der wat oars? Sit dy wat dwers? We ha ruzie. Wa? Do en Marieke? No moatst net malder. Jim ha noch noait ruzie hân. Wat is der bard? Wêr ha jim ruzie hân? Marieke wie lulk op my. Op 'e merke. Ik koe te goed sjitte. Do? No, dêr leau ik neat fan. En Marieke jaloers? No, ik kin my it hast net foarstelle. Se is nei hûs ta gong. Allinnich. No, no jonge, dy lilke bui dy sil wol wer oerwaaie. Je moat der mar in nachtje oer sliepe. Do hellest se moarn mar gewoan wer op ast nei skoalle giest. Dan silst sjen, it komt allegear wol goed. Hingje dyn jaske no earst mar ris even netsjes op. Of sil ik it even yn de wask dwaan? Myn jaske? Nee! Oh, no, no. Do hoechst net sa nuver te dwaan, rare jonge. It is gjin bontjas. Hm, hy kin ek wol hast by de fodden. Ik hingje it wol op. No, no, doe mar gau dan. Dat jaske kin it ek net helpe datsto sa'n min sin hast. Nee. Of eh, krekt wol. No hoi! Mm, ja. De trep. Wy geane wer de trep op, dan geane wy omheech. En as wy boppe-oan west ha, dan geane wy wer nei ûnderen ta. Mm, ja. Stap, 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 wy rinne by de trep op. Stap, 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 dan geane wy omheech. Stap, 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 en as wy boppe west ha. Stap, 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 dan gean wy wer nei ûnderen ta. Op en del, op en del, mei it hiele stel. Op en del, op en del, mei it hiele stel. Stap, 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 wy rinne by de trep op. Stap, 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 dan geane wy omheech. Stap, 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 en as wy boppe west ha. Stap, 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 dan gean wy wer nei ûnderen ta. Op en del, op en del, mei it hiele stel. Op en del, op en del, mei it hiele stel. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.